Lamchak o lamchak, lamchak o lamchak, lamchak chipilo te te ne ne de. Hello don atum, welcome back to my YouTube channel. Neli channel si nanglitum subscribe kelang subscribe phita don atum. Lalo non make Jinu Vlog akehai lapen akehaipi Mirbin Teronpi alanglitum avideo amen lake Lamchak pu. Lamchak new album kangnapo don atum, alanglitum non shooting voilo, lasi mo nanglitum jongsi klanglo pote like, share, comments abang pidun nangpo don atum. Neli sitame excited lo don atum, lasi nanglitum sitame excited non lapen neli kechonghong-ik dinglo don atum, komantu si klangpo ma pulo lapen alun sitame neli excited lo karjuji aphan lapen avideo ta excited pik ano avideo abangke alanglitum chelonpik Jinu Vlog lapen Mirbin Teronpi alanglitum chelonpik an lapen achannel along ke mo keklang-ik ke lake Share Production YouTube channel alongsi klang-ikpo. Lasi mo nanglitum ta klanglo pote share, like, comments abangke nanglitum pidun vek nangpo don atum lalo. Alangli chelonpik jo Jinu Vlog sitame dress ahin ta mepik lapen akehaipi Mirbin Teronpi sita dress amukha abang ekdom chelonpik lapen kethe keding amat top pik amat, lasi alanglitum ta chelonpik an lapen la Jinu Vlog akehai sitame handsome pik amat ekdom latum chelonpik an jo mane ongsopi ateng lo lalo. Amatsi ning ingsam nupik jo latum ta chelonpik an, lasi mo avideo sitame klanglo pulote nanglitum sitame share dunnon lapen kelun abangke Bodho Bey lapen Kansa Inghipi la banghini si lun pon-iklo, Lamchak pu alun, lasi mo alun sitame mo klanglo pote nanglitum sitame share dunnon, lake share abang chenene det nangpo don atum, lasi lalo. Lasi labangso video nangtum jongsi langmesen pote like, share, comments pi-ik tha, kardom.